Madam, misie, bonswar. Mersi pou swiv nou zournal an kreol. Anou al get bann tit. Ansien prezidan Repiblik Kailash Pariag inn desede azordi. Li ti ena 77 an, li ti osi Speaker Lasanble Nasional ek li inn okip plizier pos minis dan so karyer politik. Ti ena manifestasion dan Port Louis ek dan Rose Hill azordi kont ogmantasion laz pansion a 65 an. Bann sindikalis, travayer ek Morisien inn desann lor lari. Dan domenn biennet ek lasante, Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam pe ankouraz enn apros baze plis lor prevansion. 21 zin nou pe selebre yoga, ti ena enn seremoni dan Côte d'Or. Azordi nou pe selebre fet lamizik. Dan sa zournal la, nou pou al zwenn Nicole Louise. Li ena 68 an ek li inn fek aprann zwe batri. Kan ou anvi, ou pou kapav. Ek deor, lager ant Izrael ek Liran pe kontigne. Minis zafer etranzer Iran ek bann pei eropeen inn zwenn azordi. Liran dir ki li dakor pou bann demars diplomatik si Izrael aret atak zot. And once the aggression is stopped and the aggressor is halted. Ansien prezidan Repiblik Kailash Pariag inn desede azordi gramatin. Li ti ena 77 an. Pou fer so fineray demin, 3h30 tanto. Azordi samdi, fami, pros ek bann personalite inn rann enn omaz. So depouy pe expoze dan so domisil dan Castel, Camp Fouquereaux. E Leta pe rann omaz a ansien prezidan Repiblik. Plizier bann personn finn al sir plas. E Leta pe rann omaz a ansien prezidan Repiblik Kailash Pariag, bann pavion lor bann batiman piblik inn bese. Kailash Pariag ti lwayal ek li inn servi so pei, se seki Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam inn dir apre lanons dese Kailash Pariag. Nou ekout Premie Minis o mikro de Farah Konay. Bien, bien pros ar mwa, bien pros ek Sir Seewoosagur Ramgoolam. Enn dimoun ki finn lwayal toultan, ki finn servi lepei. E mwa, mo'nn konn li inpe plis kan mo'nn rant dan politik an 90. Mo ti rant dan Parti Travayis. E apre, li gagn sans servi pei dan plizier fason. Li ti vinn Deputy Prime Minister, mo rapel. Apre sa, li ti vinn Speaker. Apre sa, li vinn Prezidan Larepiblik. Me malerezman, so ler inn arive ki li bizin ale. Nou bien, bien sagrin, nou pou met pavion bern. E Kailash Pariag finn desede azordi, nou koleg Claudette Geoffroy Gadevadou ti dan so domisil dan Castel, reportaz. Boukou omaz depi gramatin swit a lanons dese ansien prezidan Larepiblik Kailash Pariag. Dan so domisil a Castel, zot ti nonbre, bann manm de lafami, pros, ami, personalite di pei ek bann konesans a rann li enn dernie omaz. Moris pe perdi enn vre patriot, enn om instri ki finn okip bann nonbre fonksion avek oner, selon minis Arianna Navarre-Marie ek Rajesh Bhagwan. Fineray ansien prezidan Larepiblik pou fer demin, dimans, a 15h30. Pou prezidan Repiblik Dharam Gokhool, pei inn perdi enn gran patriot. Azordi, Kailash Pariag pou res touletan dan bann memwar kom enn dimoun ki inn devoue ek angaze pou servi so pei. Nou ekout prezidan Larepiblik. Mo finn personelman konn le prezidan Kailash Pariag. Sete enn dimoun de enn gran leker, enn imanis. E mwa, kan mo ti rant dan parlman, li ti, koumadir, mo mentor. Mo'nn aprann boukou de soz ar li. E apre ki mo'nn vinn prezidan, mo ti invit le prezidan Kailash Pariag vinn o Château de Réduit. E nou ti ena boukou kiksoz, nou bann lexperyans ki nou ti partaze. Donk, se enn nouvel bien tris, bien boulversan. Li ti enn figir nasional. Lider lopozision inn reazir, Joe Lesjongard dir ki dese Kailash Pariag les enn gran vid dan politik Moris. Li les deryer li enn vid enorm, parski li enn personn ki inn partisip aktivman dan lavi politique et sociale de nou pei. C'est un fils du sol, digne fils du sol ki'nn fer honneur au pays. Mwa, mo'nn kotway li antan ke Speaker du Parlement, li ti touzour la pou donn konsey. Ansien prezidan Larepiblik, Kailash Pariag, ti bien angaze dan lapolitik. Li'nn koumans so karyer politik dan Parti Travayis. Li'nn okip plizier pos ministeriel avan ki li'nn vinn vis-premie minis. Se antan ki sinkiem prezidan Repiblik ki Kailash Pariag inn terminn so karyer politik. Annabelle Volbert inn tras so parkour. Speaking, that the government will take every step necessary to investigate in all cases where Rajkeshwar Kailash Pariag, ansien prezidan Repiblik Moris, finn okip plizier fonksion kle dan lavi politik Moris. Li finn ne le 12 desam 1947 dan Camp Fouquereaux, li ti lezis ek finn zwenn Parti Travayis koumansman bann lane 70. So parkour politik finn koumanse ofisielman an 1976, kan li finn eli kouma depite dan sirkonskripsion nimero 15, La Caverne Phoenix. Li finn okip plizier minister, notaman sekirite sosial, lasante, ek an 1997, li finn nome vis-premie minis ek minis zafer etranzer. An 2005, Kailash Pariag nome prezidan Lasanble Nasional. 7 an pli tar, an zwiye 2012, li finn nome kouma prezidan Larepiblik, enn fonksion ki li finn okipe ziska me 2015. Pandan so manda, li finn insiste lor stabilite institisionel ek respe konstitision. Ena enn kiksoz ki nou bizin dakor, ki ladesizion ki ti pran e ki finn kontigne apre, ki le problem de Chagos, li bizin res a enn nivo bilateral. Setadir ki negosiasion bizin fer ant le gouvernman morisien e le gouvernman britanik. Kan li finn kit prezidans, Kailash Pariag finn retir li depi politik aktiv, me li finn kanmem prezan dan bann deba piblik, notaman lor bann kestion ki lie a gouvernans. Marye ek papa enn tifi, boukou ti konn li pou so latasman a kiltir indienn ek a bann langazman servis piblik. Nou'nn finn osi gagn reaksion bann ansien sef deta, notaman Cassam Uteem, Barlen Vyapoory ek Pradeep Roopun. Zot inn rann enn omaz a Kailash Pariag. Zot dir ki li'nn onor so bann responsabilite anver lanasion. Anou ekout zot. Ofet, nou vinn depite anmemtan, an 1976. Li finn ena enn karyer ris e inn terminn so karyer an bote antan ke prezidan de la Repiblik, sinkiem prezidan de la Repiblik. C'était un homme politique respecté, intègre et qui assume ses responsabilités très correctement dan tou bann fonksion ki li'nn okipe, li à la hauteur de la tâche ki finn konfie li. E li les Maurice avec le sentiment d'un travailleur dévoué pou enn koz. Li ti defann touzour les démunis, les plus petits. L'île Maurice perd un fils, un éminent fils. Nou pei perdi enn gran tribin, enn tre gran personalite ki finn demontre avek distinksion bann responsabilite ki li finn ranpli pou le pei. De lwin, mo ena enn gran admirasion pou li. Plis ki enn om politik, Kailash Pariag res enn ami personel. Mo'nn travay avek li an etrwat kolaborasion, kan an 2010, mo ti servi kom Deputy Speaker, e li, li ti Speaker. E la, mo'nn trouv lezot bann aspe de Kailash Pariag, riger, diskresion e efikasite. Zordi, le pei perdi enn gran serviter, mwa, mo perdi enn kamarad ki mo'nn kone, e tou bann zafer ki pou rapel mwa Kailash pou res touzour bien prezan dan mo lespri. Egalman dan laktialite, platform ki regroup bann sindika opoze a pansion vieyes a 65 an inn manifeste dan Port Louis azordi. Parmi bann ki'nn partisipe, ti ena bann travayer depi diferan sekter ekonomik. Manifestasion inn koumanse dan Champ de Mars e ki'nn terminn dan Zardin Konpagni. Bann sindikalis pe demann pou aret sa reform la e ki zot pe swet enn diskision avek gouvernman lor sa topik la. Pansion vieyes a 65 an pe gagn bann opozision. Enn mouvman kontestasion inn organize deryer enn platform sindikal. Bann sindika inn desann dan lari avek bann dimoun tou laz ek tou kategori sosio-profesionel. Parmi, sertin dimoun ena enn latasman sinbolik a pansion a 60 an. Me li pa bon. Tou dimoun, depi nou ne, nou kone 60 an. Pansion se 60 an. Mo pe gagn 58 an, mo pe atann, e mo enn dimoun mo malad. Be 60 an, se enn laz top sa. Ou pa kapav depas sa. Mem ou travay dan biro, mem ou travay dan biro, mem ou travay dan lari, li parey sa. Lekor la inn ize sa. Mo'nn travay depi zenn, dan 6 mwa mo pou gagn 60 an. Se pa normal ki aster mo pe esper boukou, mo pa gagn mo pansion. Bann madam gagn 60 an, sikolozikman, zot bizin sa kaz la, zot pou zot pa depann lor mari, kaz la pou retourn dan lakaz, ou konpran la? Si mwa, mo fer enn sistem Robin Hood, tir ek ris, donn bann pov. Parmi bann opozan a sa reform la, bann zenn ki pou pran zot retret dan enn karantenn lane, kifer zot preokip zot pou enn zafer ki osi lwintin, zot explike. Akoz ki mo pou gagn pansion dan 40 an, ki zordi, kan listwar pe sanze, kan lalwa pe vote dan parlman, ki mo bizin res trankil? Bann organizasion sindikal pe demann gouvernman konsilte lepep ek ouver bann diskision. Seki nou pe dir, zel tou, nou rediskite, nou koze kouma bann dimoun sivilize, pou ki nou kapav get enn ti kout sa zafer 60, 65 an la bien. E li pa kapav fer koumsa. Li bizin fer dan ladiskision, se sa ki apel lademokrasi. Tou bann travayer inn kontribie pou nou sikse ekonomik sa pei la. Zordi nou demann gouvernman respekte drwa travayer. Manifestasion inn demare dan Champ de Mars, li'nn al lari La Poudrière, kot bann organizater sa lamars la finn adres zot a bann dimoun ki'nn vinn defann pansion a 60 an. Platform Pa Tous Nou Pansion a 60 an inn organiz enn lamars pasifik azordi dan Rose Hill. Bann dirizan de sa platform la ek bann partisipan inn demann gouvernman pou reget so desizion konsernan pansion. Bann partisipan sa mars pasifik la inn regroupe lor plas Arab Town dan Rose Hill. Bann dirizan platform Pa Tous Nou Pansion 60 an inn dir ki pansion 60 an li enn drwa aki. Zot osi dir zot kont siblaz. Nou pa dakor ki revwar le sistem de pansion, parski ena boukou bann personn vilnerab ki bizin sa. Ena bann housewives, ena bann personn ki otreman kapab. Sa, ena enn gran insidans lor lavi tou bann Morisien. E nou, nou dir non, non, pa tous sa pansion la, parski ena lot mwayin kapav gagn kas dan lakes Leta. Pou bann partisipan, desizion pou repous laz pansion vieyes li inzis. Li met sa lor enn lane. Ena dimoun ki'nn gagn 60 an sa lane la pou gagn pansion. Kouma apartir septam, mem lane nou nesans, nou, nou bizin atann lane prosenn. Be li pa bon ditou. Me pa bon sa ki pe fer. Pe fer so bann pansion 60 an. Pa bon. Zot merit, bann la merit gagn sa. Nou travay tro milie dan milie soley, balie dan soley, dan enn soufrans. Me si konbien tan nou kapav fer sa? Lane prosenn, mo pe gagn 60 an. Mo espere ki gouvernman pran enn desizion, li dir wi, li dakor ek sa pansion 60 an la. Depi 25 an, mo pe travay mason. Dan enn an, trwa fwa mo res lopital. La ki mo pou bizin fer pou atann 65 an, dan 2 an, mo pou gagn 60 an la. Pou sertin, ti kapav trouv lezot solision. Ena bann dimoun ki pe sorti an Frans, Angleter, laba ki zot pe gagn zot bel pansion laba, zot pe vinn Moris, lerla pou zot res sa 6 mwa la, pou zot kapav gagn, pou zot kapav gagn larzan. Me bann dimoun la, zot deza gagne laba, zot, se bann ti dimoun ki isi la. Dimoun ki deza pe travay avek enn gro saler aktielman, zot kapav pas zot de sa pansion la. E seki pou avenir osi, bann ki travay gro lapey, ki anvi kontign travay ziska 65 an, zot ena enn gro lapey, zot kapav pas zot de sa. Ena boukou mezir li kapav pran. Se ver 11h30 ki lamars pasifik finn koumanse. Bann partisipan, pankart an me, inn marse an direksion Plaza. Nou bizin sorti depi enn model de swin de sante reaktif a enn kiltir proaktiv pou nou bienet. Se seki Premie Minis, Dr Navin Ramgoolam, inn dir dan bann selebrasion de la Journée internationale du yoga zordi gramatin dan Côte d'Or. Pou selebre sa lazourne la, Minister Lasante ek Haute Commission de l'Inde inn organiz bann aktivite. Tem ki'nn swazir se Yoga, une planète, une santé. Zordi 21 zin, plizier dizenn dimoun finn reponn pozitivman a linvitasion pou bann seans yoga. Bann seans ofer gratwitman par Minister Lasante ek Biennet ek Haute Commission Indienne dan konplex sportif Côte d'Or. Yoga ki sorti Lenn, li enn disiplinn ansestral ki ena bann lefe benefik lor lasante mantal ek fizik. Invite doner, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn koz lor bann zefor Premie Minis Indien Narendra Modi pou fer yoga vinn enn disiplinn ki popiler dan lemond antie. Selon Dr Navin Ramgoolam, yoga li enn filozofi lavi ki prouve par bann resers siantifik. Li finn osi koz, entre autres, lor nesesite pou lit kont bann maladi non transmisib kouma diabet. Prevention is not just a strategy, it is a necessity. That is why this vision is boldly reflected in the 2025-26 national budget, which positions lifestyle medicine, innovation, and evidence-based prevention as pillars of health reform. And yoga fits perfectly within the ecosystem of wellness, innovation, and prevention. It is low cost, high impact, evidence-based, and empowering. It improves physical function, emotional balance, and even community connectedness. Minis Lasante ek Biennet finn anons bann mezir ki finn pran pou ankouraz pratik yoga parmi lapopilasion. Anil Bachoo finn osi koz lor mizanplas enn sant dexelans Ayush dan Côte d'Or. I'm pleased to announce that my ministry is integrating yoga and Ayush into our public health programs and institutional reforms. In line with our commitment to a healthier nation, the ministry has engaged 18 yoga instructors who conduct weekly sessions in 71 community centers across the island. My ministry is also working on a very interesting project of setting up an Ayush Center of Excellence. Kanta O Komiser Indien, Anurag Srivastava, li dir ki yoga li plis ki enn disiplinn fizik. This global embrace tells us two things. One, that yoga's unifying power is undeniable. It is building bridges where there were none and reminding us that well-being knows no borders. And secondly, yoga is no longer just India's heritage. It has become a universal language of well-being. Sa lazourne la ti osi marke par enn remiz sertifika a bann dimoun ki finn swiv avek sikse kour dan yoga. Program la ti osi konpran bann dans yoga. Azordi 21 zin, lemond pe selebre Music Day ek Nicole, ki ena 68 an, li'nn fek aprann zwe batri, li demontre ki kan ou ena enn lobzektif pou atenn, pena laz. E dan bann nouvel deor, minis dezafer etranzer inn dir ki Teheran inn pre pou bann demars diplomatik konsernan so program nikleer si Izrael aret atak Liran. Abbas Araghchi inn fer sa deklarasion la apre bann diskision avek bann o diplomat eropeen dan Zenèv. Pa'nn finn ena bann gran retonbe, me zot pe esper ki bann diskision kontigne. E nou fer asterla enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion Meteo Moris, enn divan leze pe soufle lor nou rezion, antisiklonn ki pe evolie dan sidwes, bann maskaregn pou ranforsi divan lor nou rezion apartir demin. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena ti lapli lor plato santral aswar. Tanperatir minimal pou varie ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Pou ena botan demin, tanperatir maksimal pou lezerman siperyer a lamwayenn ki pou varie ant 21 ek 24 degre lor plato santral ek ant 26 ek 29 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les sides lor 15 kilomet er dan aswar ek li pou ranforsi demin. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi sidwes lor 3 met, bann sorti an otmer dekonseye. Mare ot 21 er 39 ek demin 11 er 18, mare bas demin 4 er 38 ek 16 er 51. Soley pou leve demin a 6 er 44. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.